Tuzan lei ah kan dihlak in thazaang lakpi dingah kan tlangtar ka hon rel lai. Exodus a ngan 14, a hme 33 14. Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law, nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. Salm 37nak caang 7. Bawipa hmaiah cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. Thil ṭhalo an i tinhmi a tuah kho lengmangmi hna le an rianṭuannak ah a hlawh a tlingmi hna kongah zei poi loin va um ko. Bawipa bia a si caah kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Pathian nih lam a kan hruai i HBA a voi 56nak BM meeting le pengpumh tlamtling tein kan hon phan a donghnak tiang Pathian nih a kan umpi caah Pathian a min kan thangṭhat ko. CCU nan kan siaherh i HBA zung rianṭuantu hna nih atu bantukin thawngṭha chim nan kan tanh ca zongah kan i lawm tuk. CCU aiawh in nan cungah kan i lawm hringhran ti kha chim ta kan duh. Cun nihin ah CCU kan sayate Reverend Nawl Bik le Reverend Chan Hnin Thang cu Reverend nan kan pekpiak hna CCU kan thluachuah a si. Kan i lawm hringhran. Cun tuzan lei ah kahin hlaremhtu mino hna nan hlaremh a ṭha hringhran kan lung ai lawm tuk. Cu chungah keimah zong thawngṭha chim dingin caanṭha ka hmuh tikah hin a sunglawi tuk, kai lawm tuk. Hi IBC hi kan Khrihfabu a si. Kan pastor te pathum zong ordination an hon ngah tikah keimah caah cun ka lunglawmhnak hi a sang hringhran ti kha chim ta loin ka um kho lo. Zanlei program um rih caah thawngṭha lei ah kal ko hna usih law. Pathian nih Moses hmangin Izipt ram ah khuaruahhar thil phunhra a tuah dih cikcek hnuah Pharaoh nih Israel mi cu Izipt ram in chuahnak nawl a pek hna. Rilikam zulh in Filistin ram chungin kal ahcun lamcaan a tawi bik. Sihmanhsehlaw Pathian nih makha lam kha a zulhter hna lo. Thasa ram ah a helpi hna i phihlik khengtlang vel in a velpi hna i a ti. Rili sen lei in a kalpi hna ti kha kan hmuhmi a si. Hihi Pathian khuakhan a si. Pathian nih Filistin mi Filistin ram an tan pah ahcun raltuk a hauh sual ahcun Israel mi pawl hi an lung a dong lai i Izipt ram ah an kir sual lai ti a phan caah hi lam lei ah hin a helpinak hna a si. Israel mi hna nih hin ralthuam tling tein an i ken a ti. An ruah ning ahcun Filistin mi hi kan tuk hna lai i hmakhat te ah kan tei hna lai i hmakhat te ah Kanaan ram kan phan lai ti hi an ruah ning a si men ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian a ruah ning cu phundang a si. Pathian nih a helpi hna i rili sen lei tu ah a phakpi hna. Rili sen an phak tikah cun a fawi hrimhrim lai lo ti cu a fiang. Isaiah 55 a hme pariat chungah ka ruah ning le nan ruah ning cu ai khat lo. Ka thil ti ning le nan thil ti ning zong ai khat lo a timi kha a si. Minung ruah ning, Pathian ruah ning hi a rak i dang hringhran ti kha kan hmuh rihmi a si. Joseph nunnak kan zoh si ahcun Pathian nih mang a pek i faphal a unau faphal nih khan amah faphal kha a lu a kunpiak. Mang pahnihnak ah thlapa le arfi pahleikhat nih Joseph a hmai ah an kunpiak ti kha mang ah a manhmi a si. Joseph cu hi hnu hmailei ah hruaitu ngan a upa a upa le vialte hna nih an upat dingmi nawlngeihnak in a khat te dingmi a si ti cu a mang in hngalhter cia a si. Asinain a tonmi thil kan zoh tikah a ule nih khor ah thlak a tong. A ule nih Izipt ram ah zuar a tong. Pharaoh ah Potiphar nupi nih lemsoi a tong. A tuah lomi ruangah thongthlak a tong. Mang a lehpiakmi hna nih philh a tong. A caah a har hringhran lai ti cu a fiangmi a si. A fawi lo. A mang le a tonmi thil ai dang ngaingai. A caah hin a rak fawi hrim lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in David nun kan zoh si ahcun profet Samuel nih chiti a thuh. Israel siangpahrang si dingah chiti thuh a si. Sihmanhsehlaw a kir i tuu a cawng ṭhan. Saul siangpahrang tingtang tumtu ah an auh. Goliath zong a tei taktak. Tikah a hung nai ngaimi a lo. Siangpahrang inn he a hun i naih ngaimi a lo. Asinain Goliath a tei tikah Saul nih a hnahchuah tikah ramlak ah ai thup. Filistin a ral hna he a vai fonh. A miphun hawi doh dingah sawm a si. A dirhmun hi a har hringhran ko ti cu al awk a ṭha lo, a fawi lo, a fawi lo. Nihin kan ram zong hi kan ruahning nakin caan saupi harnak chungah kan um tikah a fawi lo. Israel mi hna an tonmi hi ruat hmanh a fawi lo. An hmaiah rili sanpi ai kham. Sihmanhsehlaw kan philh lo dingmi cu Israel mi hna kha lamthluan ah a kalpitu hna kha Pathian a si. Joseph a rak umpitu kha Pathian a si. David a rak umpitu kha Pathian a si. Nihin ah kan ram ah lam a kan hruaitu, a kan umpitu hi Pathian a si ko. A fawi lomi kan tuar cuahmah lio ah hin Pathian nih a kan umpi ko. Bawipa nih Moses cu a thawh i Israel mi kha hnulei ah kirpi hna. Pihahiroth, Migdol le rilikam Baal Zephon hmaiah riak u tiah a chimh hna. Pathian khuakhan a si. Pharaoh nih Israel mi hna cu these ram ah an vakvai ko tiah a hmuh hna lai i cun Pharaoh a lung ka thawhter lai i ka dawiter hna lai i Pharaoh a ralkap vialte kha ka tei hna tikah Izipt mi hna nih keimah cu Bawipa ka si kha an hngalh lai. Cucu Pathian khuakhan a si. Izipt mi hna nih keimah cu Bawipa Pathian ka si kha an hngalh lai. Izipt mi hna a ti tawn tikah hin Izipt mi hi vawlei mi, vawlei mi hna timi sullam kha a sawh tawn i vawlei nih Bawipa Pathian ka si kha an ka hngalh lai ti kha sullam a nei tawn. Pharaoh ah a ralkap hna nih an dawi taktak hna tikah Israel mi hna dirhmun hi zoh hmanh. An hmailei ah rili sen, an hnulei ah ral, thih ri, nun ri ah an um ti cu a fiang. A muih tuk caan, a muih bik caan an phan ti cu a fiang. A muih bik caan kan phak tikah hin caan tampi ah lunghrinhnak a chuak tawn i Cun zumhnak zong hi a rawk kho tawn. Cucaah cun Israel mi hna hi zoh hna hmanh u. Kha harnak karlak ah an um tikah an hmailei ah rili, an hnulei ah ral karlak ah an um tikah an phun an zai. Izipt ram ah thla na um lo maw? Zei ruangah dah na kan chuahpi? Kannih cu kan kaltak ko kan in ti ko lo maw kha? A phunphun in an zai hnawh kha kan hmuhmi si. Hika hmun ah Israel mi nih an philhmi cu Genesis a ngan 13 a hme 21 22 kan zoh ahcun Israel mi hna an chuah tikah chun ah minmei nih a hruai hna i zan ah meitung nih a hruai hna ti kha a um. Cun a zungzal in cu nih cun a umpi hna ti kha a um. Sihmanhsehlaw Israel mi hna nih cu meitung zoh cu an philh i cu minmei zoh cu an philh i an pawngkam harnak lawng kha an zoh tikah an phun an zainak a si. Nihin ah kan ram harnak karlak ah kan ṭhut kan dir tikah kan harnak lawng zoh in Bawipa zoh kan philh sual ve ding hi phan a um ngai. Cucaah cun nihin kan harnak karlak ah hin Bawipa zoh ding hi sawm ṭhan kan duh ko hna. Israel mi zong Moses nih Bawipa zoh ṭhan ding kha a fialmi hna a si. Israel mi hna tuanbia he pehtlai in phungchimtu pakhat nih a chimmi thazaang ka lak ngaimi a um. Israel mi hna ramcar chungah kum 40 chung an kal ah hin chun ah minmei nih a hruai hna i zan ah meitung nih a hruai hna tikah Israel mi cu minung tingruk pa lawngte tingruk an tam lai ning khi nan mitthlam ah hi cuanter u law an fanu an fapa vialte kha meitung zoh an cawnpiak hna. Minmei zoh an cawnpiak hna. An fanu an fapa lente an i celh cuahmah lio zongah meitung zan ah meitung ai ṭhial si ahcun kan khualtlawn lam peh a hau ti an hngalh ee. Chun ah minmei ai ṭhial thluahmah ahcun kan khualtlawn lam peh a hau ti an hngalh ee. Minmei a dir poah ah hika hmun hi kan riahnak ding a si ti kha an hngalh ee. An chung tapi in minmei zoh an thiam. An chung tapi in meitung zoh an thiam ee a ti. Nihin ah cucu kannih zong nih thazaang ah i lak hna usih. Israel miphun sin hin cawng tuah usih ti hi sawm kan duh ko hna. Kan chungkhar ning hin minmei zoh hi thiam usih law kan chungkhar ning hin meitung zoh hi chim thiam usih law Bawipa nih lam a kan hruainak lei ah a kal zia hi thiam usih law ti hi tuchun ah sawm kan duh ko hna. Kan chungkhar lawng si lo, kan Khrihfabu in, kan association in, kan miphun ningpi hin minmei zoh le meitung zoh hi thiam in Bawipa lamhruainak a zul khomi si ding hi tuchun ah sawm kan duh ko hna. Moses nih Israel mi cu a thawh hna i, Nan thinphang hlah u. Fek tein dir u law Bawipa kan khamhtu nih zeidah a tuah lai ti hi zoh ko u. Atu i nan hmuh lengmangmi hna Izipt ralkap hna hi nan hmu ti hna lai lo. Bawipa nih an dohpiak hna lai. Nanmah nih zeihmanh tuah nan hau lai lo, a ti. Moses nih hin Bawipa nih nan ral an teipiak hna lai ti cu a hngalh ko nain zeitindah ti hi a hngal lo. Zeitindah ti hi a hngal lo. Pathian nih hin rian a ṭuan tikah hmunkhat le hmunkhat he ai dang tawn. Joshua ngan paruk kan zoh si ahcun Jericho an tuk lai ah khan zeitindah nan tuk lai ti kha fiang tein a chimh hna. Khua an helnak ding kong, tlangbawi nih an hel hmasatnak ding kong, muko an tumnak ding kong tlamtling tein a chimh hna. Asinain Moses sinah cun tlamtling tein a chim cia lo. Moses nih hin Bawipa nih zeitindah kan ral a kan teipiak lai ti a hngal lo nain cu a hruaitu hna Bawipa cu fiang tein a hngalh. Cucaah cun a hna a ngam. Cucu nihin ah kannih kan ca zongah thazaang siseh ti hi ka duh ngaingai. Bawipa nih kan caah zei bantukin dah rian a ṭuan lai, zeitindah rian a ṭuan lai ti kan hngalh lo zongah cu rian a ṭuantu Bawipa fiang te i kan hngalh ding hi a biapi ngaingaimi a si. Abraham Abraham cu Bawipa nih na miphun chuahtak kan hmuhsak laimi ram ah kal a ti. Khoika in ka kal lai ti a hngal lo. Zeican kan rau lai ti a hngal lo. Sihmanhsehlaw Abraham nih a hngalhmi cu a autu Bawipa kha a si. A autu Bawipa kha aho a si ti fiang tein a hngalh caah a bochan ngam i zumhnak he a chuah ngammi kha a si. Cucaah cun Paul zong nih zei a ti dah? Timote kuat hnihnak a ngan pakhat a hme 12 ah ka bochanmi ahodah a si ti kha fiang tein ka hngalh ee a ti. Nihin ah kan bochanmi bawi hi ahodah a si ti fiang te i kan hngalh ding hi a biapi ngaingai vemi a si. Moses nih a bochanmi bawi ahodah a si ti fiang tein a hngalh caah a hna a ngam. Cucaah cun a mi hna kha nan thinphang hlah u, nan thinphang hlah u tiah a ti hna i Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha fek tein zoh ko u tiah a ti khawhnak hna kha a si. Pathian nih Moses sinah bia a chimhmi cu zeicahdah na au len ko? Israel mi kha hmai ah kalpi hna. Cun rili san cungah khan na ṭhengṭhunh hler law rili cu ṭhen hnih ah ai ṭhen lai. Israel mi cu leiro lakah an kal lai a ti. Minung thluak in kan tuak ahcun Cu rili sanpi ṭhen hnih ah i ṭhen i leiro cungin Israel mi kal ding timi hi a fawi lomi si. A fawi lo. A cohlan awkah a har kho men. Minung thluak in kan tuak ahcun D.L. Moody le zumlotu pa hi bia an i ruah ti a si. Zumlotu pa nih cun Balaam a la a holh timi hi ka cohlang kho bak lo. A holh kho bak la lo. La timi cu a kokek in a holh phun si lo tiah a ti ee. D.L. Moody nih a lehmi cu la a sertu Pathian nih cun la holhter hi cu a fawi tuk. La a sertu Pathian caah cun la holhter cu a fawi tuk ee tiah a ti ti a si. Nihin ah rili san a sertu Pathian caah rili san cheuter cu a fawi te. Rili san van le vawlei zeizong vialte a sertu Pathian caah rili san cheu i leiro cungah Israel mi kalter cu a fawi te. Cucu nihin ah kan zumhmi Pathian nih a tuahmi a si. Genesis 18 14 chungah Bawipa caah a har tukmi thil a um maw? Bawipa caah a har tukmi thil zeital a um maw? A ti. Jeremiah 32 27 keimah cu Bawipa mi vialte i an Pathian ka si. Ka caah a si kho lomi thil zeital a um maw? Rili chungin a tei dih hna tikah khuaruahhar in Pathian lianngannak cu Izipt mi hna nih an hmuh i Pathian cu Bawipa a si kha an hngalh nakhnga tiah a ti. Vawlei mi hna nih Bawipa Pathian cu zeizong a tuah khotu a si kha an hngalh nakhnga ti kha a si. Pathian nih Israel mi hna an ral a teipiak taktak hna. An ral a hrawhpiak dih hna. Nihin ni vawlei mi nih a nung Pathian cu zeizong vialte a tuah khotu a si ti kan hngalh nakhnga ding caah a si. Pathian nih Israel mi hna an ral a teipiak hna tikah a phichuak a phichuak cu Exodus a ngan 14 a hme 31 ah fiang tein fiang tein a lang. Pathian a ṭhawnnak thawngin Izipt ral cu a tei tikah Israel mi hna nih a nung Pathian cu an zumh deuh. A sal Moses zong an bochan deuh. Pathian khuaruahhar a rianṭuannak thawngin Israel mi nih Pathian an bochan ngam i Pathian an zumh ngam lawng si lo, vawlei nih Pathian a hmuh nakhnga ding caah a si. Nihin ah kan ram harnak karlak ah kan ṭhut kan dir lio ah Bawipa nih kan ral a kan teipiak khawh ko. Bawipa nih kan harsatnak a kan hmuhpiak dih ko. Minung kan ruahning le Pathian a ruahning belte a rak i khat tawn lo i minung kan caan le Pathian caan belte hi a rak i khat tawn lo. Kanaan khua nupi ṭhitnak puai ah khan an mitsurhang a dih cuahmah tikah Mary nih Bawipa Jesuh Khrih kha an mitsurhang a dih hih tiah a ti. Bawipa Jesuh Khrih nih Mary sinah a chimmi cu ka nu cucu tuah khakha tuah na ka ti awk a si ṭung lo. Ka caan pei a tling rih lo cu. Ka caan pei a tling rih lo cu. Pathian caan, minung caan hi ai khat tawn lo. Cucaah cun Bawipa nih zeidah a tuah lai ti tu hi kannih nih lungsau tein kan hngah awk kha a biapimi a si. Hlaphuahtu nih amah kut chungah ka um, amah kut chungah ka um, thil zeihmanh tlung seh, ka him ko, amah kut chungah ka um a ti bantukin nihin ah van le vawlei zeizong vialte a sertu Pathian kut chungah kan um i amah nih kan caah zeizong vialte kha kanmah tuah hau loin a kan tuahpiak ko. Cucu bochannak he zumhnak he kan hngah ding kha a biapi ko. Moses nih a mi hna cu nan thinphang hlah u, fek tein dir u law a kan khamhtu Pathian nih zeidah a tuah lai ti kha hngak ko u a rak ti hna bantukin nihin ah hin kan zumhmi Pathian hi ahodah a si tiah fiang tein kan hngalh ko ahcun hnangam tein fek tein Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha kan hngah ngam awk a si ko. Cucu tuzan lei ah thawngṭha nih sawm a kan duhmi si. Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh.